Le nto uyicelayo ukayilungeli. Abone into okokubana ngexesha makaxovule. Namhlanje ndizothi kumama lapha uThixo ukhona. Yayinto kaThixo namaxesha azo. Loo nto ungana namhlanje usifundisa into yokokubana masithembeke. Endleleni yethu yokholwa masithembeke. Usifundisa into yokokubana masibe persistent in prayer. Amen. Xa uthandaze namhlanje ulindele into yokokubana uzawuphendulwa ngomso, kanti bakhona nabebethandaza emva kwakho. Ndingulaa mfazi ngokuphikana nalo mfazi, ukuba ngabana mhlawumbi uPenina bengekho, uHana mhlawumbi ngekakwazanga wagoba amadolo. Ithi loo nto oPenina ezimpilweni zethu masibavumele so that we can walk tall phambi kobuso bukaThixo, ngoba mhlawumbi xa singabava oPenina sizawunabela ebhotolweni simlibala uThixo onendlebe zokuva. Chapter 49 uverse 10 uthi akuJacob ethetha noonyana bakhe, uthetha noYuda, uthi wena Yuda uyawuphatha the scepter eyawuthi xa sibambile siqwakaze ezinye izizwe. Apho kwawuzalwa indawo ekuthiwa yiShilo. Le ndawo kuthiwa yiShilo yindawo eyayiprofethiwe, ayondawo nje le, yindawo uthi xa uya kuyo ufikwe udiniwe unomthwalo. Xa ufika kuyo uthathe izinto zakho uzibeke phambi koThixo, uthi wena Thixo wawuthembisile. Uhana kule ndawo uya kumbingeleli, esibingelelweni kukho ityeya yomnqophiso that was representing the presence of God. Ngapha kukho umbingeleli othi xa yathetha into emhlabeni yenzeke ezulwini. Ethi iBhayibhile, the book of Matthew chapter 18 verse 18, enikubophayo emhlabeni kwakhululwa. Ezulwini, enikukhululayo ezulwini kokhululwa emhlabeni. Le ndawo uHana ustrategic, uyayazi into yobana xa uthetha into ungenani ingqina ayenzeki, uyafuna ingqina kuloo tata ungumbingeleli. That is why xa ubuyela kuvesi 17 uthi lo tata, hamba unoxolo, uThixo uyakunika izinto ubuzifuna. Mzali wam, tshintsha indlela yothandaza, le ndlela uthandaza ngayo yeke, buyela kuThixo, thetha ilanguage yasezulwini. Kodwa khathatheka, thathikheya, awuviwa ngamadimoni, kodwa uThixo esetroneni uyakuva, ngoba kaloku uthetha ngentliziyo. Elithi lizwi, the Book of Psalms chapter 91, abo bahleli esitheni lwasenyangweni bafumana ukuphumla phantsi komthunzi kaSomandla. Suphumle esithomini, suphumle ebantwini, phumla kuThixo, ngokuba kaloku yena usithembisile wathi uyawuthumela iingelosi zisibambe ngesandla, khona ukuze unyawo lwethu loguquningakhubeka etyeni. Uthi sawunyathela phezu konomadukudwane neenyoka, singasenzi into. Ungavumi ukubuyela endlini ufana nakuqala. Ukhona uThixo, unamandla, uhlela troneni yakhe, ulindele wena. Yakuye ngentliziyo entle, yena ulindele ukukhathalele. Ayikho nanye into emoyisayo. There anything that will stand before you will never prosper, ngegama likaYesu, amen. Amen. Xolo mama.